Amin báiyor obosta, 1 minit 34 sekend. Onon tadde social media gorom no de, ibattú gom no lagde. Bondú manúic hotá ekta dhoóñr hoilé yó somosya, fúno tadde. Hotá no buzó. Eilla hozzon asé ítara Saudi Arabot. Abar ene beggún forisitor bútore, bondú bandób górot gile bát de, fokot furai tiñó de. Ar bondú Abu Ismail, 24 gónta ara sáre, mane ar zinda binda bac no dile bátte feçot bát hozom no. Mane buzó ya, ya uggwá asé. Górot gile bát dibo, izzot goribo, mehmandari goribo. Hotá no buzó, holijan haçi hábai félai do za. Ar asó dine fare dun ar bicí ador goró to. Nai, di nai. Hotá no buzó. Te iye, dekón né, Amin báiyor obosta, utadde. Ó social media bac edde baiththá mori no dittú, gom no lar. Mane Abu Ammar Allar woli, iba buzurgo, iba ebadot guzar, ibar ebadot deki ar ziyólhána ful bagan ói giyé bái. Ziyólhánar hodi zun asé, beggún buzurgo ói giyé. Ibar ebadot, riyazot, mujahada in deki, uitará uddá tahajjud fora cúru gori diyé. Tuáñra tahajjud to duror hotá, fañs wokto nomaz ba jamat foroni. Ó Amin bái, tahajjud to duror hotá, fañs wokto nomaz ba jamat forone. Hare fáñci dito? Ar fáñci dile ki óibo? Abu Ammar hoó de iba Allah wali goráile alhamdulillah, ma'an nabiyyin siddiqin shuhada salihin ol rusila, iba óile imandar muttaki jonnoti, no óile imandar muttaki jonnoti. Kiyá? Ar iba tokdir bála de. Iba tokdir bála. Te kiyá ibar bondi goijjé osubida ki? Iba mumin muttaki hodún arilo zita, zitilo zita. Mumin musolmanor hár nai. Tará nuare, tará sob somoi zite. Duniyait táileó zita, duniyaittún mori geleó zita. Ziyólot táileó gode iba imandar muttaki, baáre táileó imandar muttaki. Zikká zibikká sob asé. Abu Ammar hoó de iba mokbul cóksiyot. Ehón Amin bái tarár nani onora hoógga maincé zodi ere boror, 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 bot borai fariba diri. Onorar bot boraile hone funibo? Ehón só, Abu Ammaror fokke hozon, onorar fokke hozon. Yar age age social mediat bút tút gori saiye to beggúne 97 percent faiye, ehón 99 percent faiba. Hotá no buzó? ARSAr fokke ehón 99 percent faiba. Zun mukhalefot goitto, unottú buzó táki giyé, onora hozon táki giyé goi diya. Ber ber, ber ber, ber ber, hone ham nai. Kiyá in hoite hoite ubbas ói giyé diba. Hotá buzó, hotá giya goró, hono bái ente dóri ar giya, baiththá mori, thaiththá mori dói Amin bái. To gó mar hono uddá bondú manúic, hoiyé dó, itara dei no fare, ARSA dei no fare, hozon asé. Itara ere gile abar, fet buri bát de na, fokot furai tiñó de, beggúne dei fare. Kintu hókkan no buzé. Biyom bondú bondú manúic. Hotá no buzó, ba Abu Ismail ne ar bondú. Iya goya. Hás hotá dinda minda diyan sariyan no dili ba tui ba tui ferat bát hozom no. Hodin dóri bolok diye ki bare? Beci salat de. Eno muhabbot gore dei fare. Dei fele ki bibi hókkan no buzé, hebe cúdu ARSAre zetun bañc di faille tui tara labala. E boro bái no mate to. Mona Habibullah sab no mate, haram no mate, bosór der bosór na mat bulot dóri. Hásot bolo, hásot no, zugazug no raker dar. Ói ki ARSA itarar boro dina ducmon bole. 2012-r moidde engori Moge haitte de, genocide goijje de, rape zena goijje de, Arkanor bútottu ma boinde sikkira sikkira awaz diye de, ekzon furuc ó nai, ar muntu ai ontoto uggwá lari loi tiyaiba. Beggune funni. Somosto dorfuk, izara maiyafuar moto, maiyafuar moto, guñara di di zar zar moto te te. Ó yal furaiye de, há, kengori ba Allar hañse dua goró na. Abu Ammar hoó de, ere duar mosola no, ere mailor bodola mailor mosola. Agi oi morde mumen ar no di tero no di fare, kutta firai diye Mokbar mare. Ar Arkan state bángi giyé de, engori fet furot de kiyór state bángi diyan? Arkan state bángi giyé de, engori fet furot de, iba gozobi, iye, ki nam zani, iba to gulamiyotor uggwá project asil de. En hono fara, en hono gór, en hono elaka no asil, tabber de jasus bade. Fura uggwá gozobi project. Project ibar beci age Rohingyar to baijje hótom gori felon asil. Rohingyar Arkan state-or ziba Rohingya project. Ibar project ibare jasusor de tabbe forma banai rakkil de, British government-e, cancer biyara. En hono elaka, en hono fara, en hono gór no asil, zere tabbe jasus gátil loi, military loi, Mogol loi, dalali. Hotá ekkán ekkán duiyór Mok hotá zanibo dalal. Ekkán ekkán duiyór Mok hotá zanito gátit. Botol kurol. Fura Arkan state ziba ziyan asé, iyanor moidde zedin fara asil, somosto fara agagura, beggún tabbe jasus bade kissú no asil. E gozobi project, Buddhist government de Mogor, ki nam zani, hamaiya tiya hamanor project, iba beci age dóngco goron asil. Hora asil, ere ki asil de? Hotá no buzo? Etala kensare forinoto ói. Allar fozole morde mumene zai, alhamdulillah. Buddhist government ar Mogore muthur juab diye, ar filhal obostár moidde Rohingya nojowan ól hátiyar loiyore sojjito óiye fura Arkanor bútore, alhamdulillah. Hotá buijjó? Hengori Arkanor loi fettu de manúic maijje de. Hoçé manúic maijje de? Ki manúic maijje de? Ar asé manúic maijje, untu óile manúic maijje, untu óile manúic maijje. Hotá no buzo? Hoyek lak maron asil. Hoyek lak. Ei dahait agagura fura Arkanor bútore beggún jasus forma, beggún tabbe, bái bái loi. Ere mukai maijje de, ere hora hori. Engori manúic maijje de fet fure de, engori heng goijje de fet fure de, fet furani siri zar goi de. Honnunottú zunore Arkanor bútottu maa boinde sikkira de, añárare Mogor fuainde zena gore de felai. En hoile bonot tani mare, unottú abar Arkanolla fet fure, un abar mujahid dei no fare. Begairet bemoruwot ól, dorfok haramzada ól, un beggún beiman. Buziba de zune ARSA dei no fare, mujahid dei no fare. Un ódode Mog bagir moto. Ke Rohingyare genocide goille mamla ar itarattu. Moge Rohingyare zug zug dóri genocide goijje de, ei insan unor bhumika ki asil? Zara biror moto goríyore moidanot laimme unor biruddhe propaganda gari tara, tun ki óit fare? Ódode Mog bagir labu agun. Itará laimme ka? Moge genocide goredde. Mairor bodola mair no dile, duar mosola asé, duar mosola óile Rosul sallam dua gori gori boi tái faitto Mokka Modina. Ere juddo jihador dorkar no asil ar. Tóile buza zadde, coriyotor usul ki? Mairor bodola mair. Genocide kari zara, bout bosór, bout din tui zulum sóijjo goijjo. Dua gori gori boi táikko. E dua ham no óibo, zedún foijjonto tui kafer ói no zo goi. Tuáñre kafer banai félaibo itara mustokil. Hotá no buzo? Fura elaka tara niyontronot rakibo. Tuáñr dormo hormo ere salaito no dibo. Tóile dormo hormo sala foille, tuáñr coriyot zinda raká foille, musolmaniyo tika foille ki gora foribo? Juddo, jihad, coriyot. Juddo jihad sára bikolpo rasta nai Rohingyalla. Yíanolla alhamdulillah, Abu Ammar, hafizahullah. E morde mumen ól, ARSA-r sáñti ól. Aziya zominor bútore, wotonor bútore, alhamdulillah, tara ham gorer, ham goijje, gorer, gorat tákibo. Te zara endilla juddo baze ólore dei no fare, bir furuc ólore dei no fare, tara hara? Nissondehe Mog bagir hunda fuain huwa za unore. Biyadobi maf goijjo. Genocider ólore, genocider ólor, oi ki nam zani, laf fuain, hunda fuain hoó deri. Tóile buza zadde zune mujahid dei no fare, zalem loi juddo jihad gore de yián dei no fare, un óilde, uno zalem. Zalem ólor hunda fuain un. Zalem ólor hunda fuain. Allah pake endilla zalem ólor zara fokko loiye, mozlum Rohingyar mujahidor zara birodita gore, Arkanor bútore onora zedún Arkani asó, sai enugga manúic ki asé, tuáñra farat tabbe nu asil buli hoi hunno diye fariba? Segu. Tarfor Apuwa, Ukatta, secretary. Ó faikari tabbe asil duna. Una tabbe sobapoti. Agiya tui hoçer tiya foisa lorasora fán laiggé ba fua dua bidecot asé, ui to mosum do goribo ki? Military la zin binna hota hokati to za fore. Ere tabbe to asé, uno to boro tabbe ólor sobapoti un abar. Agiya tor gati daikil beçai ai kaguri re. To hono rokom gori buzai hoiye niya, hoine bar ki lasong masong diya foribo mollaya. Lasong hode ki hawa hadiye diya foribo hotte. Hare, military re, haibo to hone, ito to bak gori. Sai ugga manúic baire sai hon faran no asil tabbe. Fariba? No. Tóile no fariba. Tóile buza zadde Arkan state iyan fura ugga gozobi project ói gel goi. Buddhist government endilla gulam banai felai. Mogor dalali tabbe endilla gori goijjil de. Maiyafua honna biya di faijjila? Há? Maiyafua biya dile tiya diya hoijje. Sanda kuli. Hon farattú diya no fore farat manúic íba bair ikká yó. En hono manúic asé nai. Tóile ar Mog, zará bidecót asíl, tiañ hamaiyóre gáñthir moidde tabbe ólore gunári no dode hon asé ikká yó sai? Faribá na? Zun furan asíl. Hámaká tuáñr hamaiya tiañ Mogoré diya foijjé, tabbere diya foijjé. Noóile tuáñr maa boin cánti no tákde re. Ei gozobi project íba. Alhamdulillah. Aziya morde mumen ól uçí muthur juab di, e genocider ólore, Rohingya nojuwan ól hátiyar loi sojjit óiye. Ki ARSA hó, ki RSO hó, ki Mahaz hó, ki ARA hó. Rohingya nojuwan ólor hátot hátiyar. Ekkán dosuri rakíto no dito fara. Kiyá? Zane, itara genocide gorer, genocide or bodola tatikka Rohingya dosuri loi tíyaibo. Ekkán dogoró rakíto no dito. E zagat 2012 moidde engori maijjé de haitte de Abu Ammar zai tíyaiye de maa boin ólore basaibólla. Hé? Tuáñrar nani funda fuain no bone de, dorpuk no bone de. Aziya tuáñrattú Abu Ammar gom no lar, ARSA gom no lar. Tóile nissondehe tuáñra Mog bagir funda fuain. Zará ARSA dei no faro, jihadi munozzom dei no faro, jihad goredde nojuwan dei no faro, tuáñra hará? Mog bagir funda fuain, fundu ól tuáñra. Allah tuáñra fundu ólore hedayot gorouk. One zibáre elzam lagor, iyan hono document nai, ba hono manúic zon maijjé de endilla hono document nai. Toi tará zará beca beci manúicore ke tará fura decor control ot accíl, toi nizera direct command gori gori manúic maijjé de zinis in proof sorkaror hañse asé. Ar one zibáre elzam lagor, íba hono dóronor manúic maijjé de iya, endilla hono dóronor proof honikar hañse nai yó. Toi añí, dóro one ziyan hoór iyan ekkán bukzo adawoti ducmoni loi hoódde eri. Ekzon háfeze Kuran, 2012 onoró asíla, añáro asílam. Engori Arkanor bútottu hañdi hañdi maa boinde dhak maijjé de. Ruáingar bútor ki eggúa furuc nai né, eggúa morde mumen nai né? Aiyór ontoto eggúa laçí loi añárar muntu tiyaiba, añárare engoriyóre Mogor fuainde, Moge genocide goredde, de ki nam zani, rape zena goredde. Etunor moidde gúañça di asíla. Ze ziyót asíla, yíat gúañça di asíla, hane fúniyóre nafangor nani gorí asíla. Hone kiyó nolam hami yíanot Amin bái. Hotá no buzó? Ene koumolla doiya asé, maiya asé, golat dóri hañde. Jan mal honúan no de, ter bútore onorá iba. Te iba e morde mumen Allar woli buzurgo háfeze Kuran, Abu Ammar Jununi hafizahullah. Allar woli, mokbul manúic. Íbar dile sóijjo no óibo, kiyá bútore iman asíl, taza iman. Etolla ei imandaror bútore zinis iyan ham goijjé. Bila hánan no di, teno no di, faro Arkanor zominor bútore goliyóre. Laçí fa, giya ki nam zani, ziyan fok iyan loiyóre, za asíl ta loiyóre, ei genocider ólor uore hamla goijjé. Allar fozole tarar mokbul mehénot de hotálla, aziya Ruáingar nojuwan ól zune dosuri loito de dhoraito. Une aziya ostro loi, hátiyar loi, Arkanor zominor bútore sojjito óiyore, alhamdulillah, Mog Bormar loiyore, mac ke mac, bosór ke bosór lori faribó de endilla luwa longkor loi aziya tara, alhamdulillah, toiyari obostár moidde Allah pake, Allah pakor meherbani tara asé. Te iín mokbul cóksiyot buzurgo de tolla tarar ekkán nek kirdaror harone genocider zara itarare muthur juab diye der dibo. Hotá no buzó? Te onorar nani zara dhorpuk, Ruáinga maa boinore rape zena gorer hoile molot tali maro zara, te itara to sobabik endilla elzam lagaibo ba lagaiba. Te iyanor dara ki asé ar ki zai? Hotá no buzó? Ekkán hotá asé, kutta bhokte rahega, kam cholte rahega. Hotá no buzó? Kuñure ká guwaibo, hamor ká ham solibo. Te hísabe mumen muttaki gono kuñure ká guinta. Allah bála rakók Amin bái, hotá hono horo óiye no bái. Gal lagibo yián hoite.